mi jibina jawdi mi tawa kono gurdam anɗam wonay kisal e ɓantal e poolal. ɓen ɓe wonɗa yiwde hande gurdam maɓɓe ino lewni, ino weli, ino heewi, ino ɓanta, ino hitti. Andu ino woodi haɓe fuɗɗori. ɓen ñaawayɓe ma e ɓen ño'ayɓe ma ɗum wawatama fallude, wawatama haɗude ƴewtude ka fokkituɗa ton, wawatama hendinde ko wonɗa ɗaɓɓude kon, ko wonɗa ɗaɓɓitude kon ka hoore lawol ɗum. komi innatama ko piihum gootum jogito ha satta ken ka jogitoɗa ɗo, ka jogiɗa ɗon wata accitu, wata accitan hay e goto, wata accitir sabu piihum gootum, wata accitir hay e fus. ɓay ko fiima, ko fi gurdam ma, ko jokkuɗa kon, kuuɗe ma ɗen hande ɗe wonoye janngo ɓolgal e ɓantal ma ngal. battaneji ma ɗin hande ɗum wonoye janngo koɓe maanditoto e nder gurdam maɗa. ɓangin gurdam maɗa, ɓangin sayihum ma kon, ɓangin inde ma nden, ɓangin battane ma on. ƴettu fof waɗa ka juuɗe jomiraɗo on. wata hulo, wata ɗenƴo, wata maapo, wata heño. hitti, hittu, townu, ɓantu. gurdam maɗa a jibina antum, a hootay antum.